Ровный загар туһугар да? Ровный загар туһугар. Кыртык осаанда. Кыртык Чурапчыга айаннаан иһэбит туохха тоҕус дьары кытта этэҥҥэ диэххэ сөп. Наһааннык ботах тэтэҥҥэ диэххэ. Иккис отборочнай кэннэ хаһыс миэстэ буоллугунуй уонна туох түмүк быһаарыылары ылынныгыный бэҕэр? Иккис отборочныйта миэхэ ынырык ыараханнык ааспыта. Бэйэм дойдубар, бэйэм дьиэбэр буолан туох эппиэтинэс өссө күс эппиэтинэс өссө күүстээх этэ. Уонна туох түмүк түмүктэр ылыннын дии була хатта. Дьарыгым ититэ суох эбит диэн бэйэбин сыаналаатым бу сезоҥҥа. Это мин бэйэм дьарыкпын где-то февраль бүтүүтэ диэн саҕалаабытым сөп дьарыкпытын. Онно былаана саҕалаан бараммын хапсаайдарга кыттыбытым. МВД кыттыбытым уонна ити туох бастакы отборочный буолара турдаҕына Петр Алексеевка кыттыбытым хапсаайга. Онно туох атахпар эчэйиилээһэммин голеностоппар дьарыгым тохтообута диэххэ сөп. Это биир ый курдук это хас биир ый курдук оттон күүстээх дьарыкка сылдьыбатаҕым. Икки икки үс неделя буолан баран үс неделя тэрийин уже ааспыта. Онно просто тимирдээн эрэ хаалаабытым. Базовай упражнениялары улахан сүүрүү ыстаныы иһин Онно хаалааллаҕым дии объемуттан. Онтон бу тоҕус томторго бараргар ким санаа киллэрдэй дуу, ким эрэ баран кыттыахха наада диэтэ дуу эбэтэр бэйэҥ быһаарыныыны ылынныҥ дуу? Это эрдэттэн былааным оннук этэ. Былааным оннук этэ. Тоҕус туохха отборочнай ааспатахпына тоҕус томторго тиийэн кыттыам диэн. Эрдэ тоҕус томторго кытта сылдьыбытыҥ дуу, хаста кыттыбыккыный уонна хаһыс миэстэ буола сылдьыбыккыный? Эрдэ кыттыбытым аһа ортоку сэттис дуу, алтыс дуу буола сылдьыбытым. 15 сылаахха кыттыбытым. Ити Дыгыҥҥа кыттарбар. Дыгыҥҥа кыттар сылбар. Онно кыттан турардаахпын. Уйбаан бастыырыгар. Уйбаан Бүлүүскэ бастыырыгар. Дыгын оонньууларыттан бу тоҕус томтор туох основной уратылардааҕый? Оттон Дыгын оонньууларыгар туох арыый легкоатлетическай соҕус буолар. Тоҕус томторго булаҕына таас оннугар бэрэбинэ, холобура, бэрэбэдэйдээх сүүрүү диэн баар, өһөс торбос баар. Силовой соҕус Ураты онно оҕо буллаҕына спортивнай оҕо көҥүллэммэт, хахалы традиционнай оҕунан Арый силовой соҕус диэххэ сөп. Онтон бу чурапчылар бу араас улуустарын ыраннар күөн көрсүһүннэрэллэрин туох дии саныыгыный бэйэҥ? Мин санаабар сайдыы булла диэни. Многоборье бэйэлэрин күрэхтэһиилэрин улахан таһымҥа таһаратыллар була. Чурапчы эрэ иһинэн диэтэххинэ улаана көрдөрүүлэрэ даҕаны улахан ааттаах уоллаах многоборец аҕыйах диэх буолара Чурапчыттан. Петр Старостин баар онно ити Павел Друзьянов кисээри сылдьар дии. Аны таһыма арыый туох оҕус. Таһым үрдүтэр булат маннык атын улуустан атын күрэхтэһээччилэр ыҥыртыыр. Мин санаабар оннук. Оннук. Күрэхтэһиим быдан интэриэһинэй буолар да. Тоҕус томторго ханнык көрүҥнэргэ эн бэйэҕэр эрэнэҕиний? Аты көрүҥҥэ барытыгар максимум былырыыс гынар туохтаахпын. Ханнык эрэ көрүҥүн тумус туттарыҥ буолуо дии. Манна олох железный бетон олох инники көҥү сылдьахтаахпын диэбит курдук. Ханнык көрүҥүн бэлиэтиэххин баҕараҕыный? Биир ханнык эрэ көрүҥү сатаан билиитир кыаҕым Барытыгар атын туох хоостукпутун туохкаларынан диир курдук. Быйылгы Дыгын оонньуута төһө интэриэһинэй буолуо дии саныыгын уонна ким кыайа дии саныыгыный? Оттон мин бэйэм хас кистээбэххэ эттэххэ оттон түөрт претенденнаахпын. Ол буолар былырыыҥҥы чемпион Егор Филиппов үс төгүллээх. Кими ким үчүгэй турукка кэлэр баҕалаах Дьулустан Ноговицын уонна Петр Старостин. Олох үчүгэй туруктаах эдэртэн Намҥа. Онно буолаата бэйэм табаарыспар, бэйэм доҕорбор Артем Варняҥҥа эрэнэбин. Эмиэ бэйэтин үчүгэйдик көрдөрөйүн. Оттон атын уолаттар эмиэ бэйэлэрин көрдөрүөхтэрэ. Оттон мин, мин көрөрбүн инник. Бастакы төрүт инник оҕус буолар ол. Күн сылааһа сырдыга, айылҕа кэрэ көстүүтэ, көтөр чыычаах ырыата, эдэр ыччат ырата, сүрэҕи үөрдэр эбит, сүргэни көтөҕөр эбит, сүрэҕи үөрдэр эбит, сүргэни көтөҕөр эбит. Дьэ тоҕус томтордоох Чурапчыбытыгар кэллибит. Здравствуйте. Мананда. Оксе. Здравствуйте. Максимально спортсменнар диги буолуохтаах. Ини диэппит тугар, онтон тугар төбөҕө тиийэн хайдах буолуой? Вот ол дьэ. Маннык кыбытааччылар Аны буоллаҕына судьяны истэбит предупреждение, предупреждение кыттырый. Ол кыбытан баран иккитэ биэрэр линияҕа эмиэ ол кэнниттэн буоллаҕына поражение. Атахпытын булана бу тоҕу кыраастын иҥиэ тэппиппит. Атахтан оны иҥиэ Киисилери хаһай? Тоҕус томторонньутугар быйыл күн-түүҥҥэ хас киһи, хас кыттааччы, хас спортсмен кэлэрэ биллибэт этэ. Тоҕус томтор оонньууларыгар быйыл алтыс төгүлүн ыыппыттар. Онно аҕыс кыттааччыны Чурапчы дьоно-сэргэтэ Сибиэтэ ытыс тыаһынан көрсүөххэйин. Любомир Николаев. Жребий буола турар бандартан Егор киһи тарта. Дмитрий Попов. Чээрэ тоҕус томтор. Күрэхтэһии бастакы күнэ Чурапчыларга чэй баайбыт Үтүө күнүнэн күндү Чурапчы ыалдьааччылара тоҕус томтору төһө кэтэстигит бу күрэҕи? Киһибит хара маҥнайгыттан көрөбүт. Ким кыайа дьаһанныгытый бу күрэхтэһиигэ? Землякпыты, друзьянаппы ыалдьабыт, итаакыттан бары тэн оҕустар. Онтон тыгын оонньуутугар ким кыайа дьаһанныгытый? Онтон землякпыты эмиэ ыалдьабыт Петр Старыҥҥа, эмиэ олох одьулууннарбыт, Петя биһиги одьулуун. Да, погода вообще четкий был и куяс-то куяс. Аата улахан батаабышка кэтээсиппин. Чокка. Тоҕус томтор сүрүн бириистэрин көрдөрөм ири. Иригумото Чокка мотоцикл турар, квадроцикл турар. Лучший спортсмен 20 века Степан Алексеев. Суперприз. Здраволорун. Отта күлүккэ олораатылар. Здраволорун. Здорово, Антон. Здоровье. Хайдахханый? Үчүгэй. Үчүгэйдик утуйду? Үчүгэйдик Кто самый красивый парень в Чурапче? Здорово. Чурапче здорово. Ата хас күрэхтэһии аайы көмөлөһөөччүлэргитин туохутун Загар хааланар бу бүгүн. Майка, футболка. Ол иһин кеш кэтээс үппэттэр разгары. Ровный загар туһугар да? Ровный загар туһугар. Көлүн чуобати көл бар деген. Көл сиге, барта сиге деген. Кадары тыга жекү халамытын бе. Сылаң, сылаң. Ха, хайдагай настроение? Кыйы хотуга бөлөмгүн да? Оккор хайдагай бөлөмүн? Более-менее. Окко Окко шанс ба? Оноҕоһум тох. Егор Филиппов. Тимирне да дьүдүм. Аха. Мас маһына да билин. Күрэхтэһии балаһыанньатынан мас буолуохтаах диэн да? Очаатыннык көтөр боже. Ама дьаабар түгэн бар. Били бэлэмнэнэн көрдүҥ да? Таптым а. Чувствуйдадың да? Дьэ, кытаат этэҥҥэ. Здравствуйте. Здравствуйте. Ыһыаҕынан, бырааһынньыгынан. Умайыахтаах, конечно. Чурапчы дэриччэтэ дыраабылаһаллар. Кыргыттар отторунум улларан биэрдим. Чакытаатын. Чабарда. Томстохтордоох арсаарга спорт туматынан сураҕырбыт, тойон түһүлгэтин туппастар былчыҥнаах күлүмэх күүстээх Дима трубка киирэрин үргүтэн кэстибит быһыла. Хаа самочувствие хайдаҕай? Чэй да? Чэйди кутуйду? Хаан саҕаларын кэтэһэлэр. Ну, ол кыттар деме. Нет зачета. Э, да? Серьезно, да? Иван Прокопьевич кэллэ. Сумка тузачу. Опсе. Чурапчикана Булс. Асен здорово. Хажары хайдагай. Үші, жартынан кэллим. Эр жарык кэнде кэллиҥ дии. Ол оппоненнарын көрсө кэллэ. Асен бутуйум. Өссө бүгүн эһигини баргытын үрүҥ тутан ыһыахтар салаллан кэлбиттэринэн уонна бу Чурапчы улууһугар, Чурапчы сиригэр-уотугар алтыс төгүлүн Степан Алексеев аатынан ыытыллар Инстаграм блогер Блогер ботар. Архив. Архив диэн. Айхал бүттөсүп. Мында Хаҥалас хотойо Егор Филиппов. Үөһээ Бүлүү бөҕөһө Любомир Николаев. Павел Друзьянова. Тоҕус томтор оонньууларын кыайыылааҕа Дмитрий Попов-Уруй Туйханы көрсөтүлгүн. Владимир Никитин. Владимир Федоров. Күүстээх бөҕөс Антон Тайтонов. Уруй Айха булуктун. Баран Просвета. Егор Филиппов үһүс пробнайын ытта. Ойоккобун. Үс оноҕостоохтору буоллар үчүгэй буолуо эбит. Биирдэ тылар даҕалан иһэллэр. Иккиэн сыыстылар, пока хайларыгар да чугас суох. Иккис зачетный этии барда. Дьэ манна көрөөччүлэр, төһө баарар хаһытыыр-ыһытыыр, ыллыыр көҥүллэнэр. Биир очко. Бастакы очкотун Егор Филиппов сурунна. Соторутааҕы буолбут Чурапчы буолбут күрэхтэһиигэ Үөһээнэн барда. Егор Филипповкин оу село кыл мүччүрдүнэн ааста саҕаланар. Дьэрэ Дьэрэ, пробнай бүттэ. Главный судья хайда баарар балейдыыр көҥүллэнэр диэбитэ. Ол сэтии куоба анныгар тиийэн түстэ. Бастакы холонуута үөһээнэн ааста. Любомир. Оу, 10 сантиметр тумсун иннинэн ааста. Олох дьэ куһукку да билэрэ. Үөһээнэн ааста Любомир киэнэ. Үөһээнэн ааста. Пахай, нуунуулга. Тиһэх ытыылара. Нуунуулга икки. Павлик, ну. Суох буолла, ноль буолла. Любомир. Эмиэ ноль. Да ну, жестко иди. Олоҕура маннык түстэ ааҕыллар. Ол ханнары Ол се куолайнынан ааста. Икки очко диэтилэр. Уус Алдан Эрэ Дима икки очко. Инники күөҥҥэ таҕыста икки очкону ылан. Үөһээнэн барда. Үөһэ уонна хаҥас Соҕол женна. Жестко. Өссө биир очко. Барахсан эһиллэ-эһиллэ барда. Биир очко. Үс очкону сурунна Дмитрий Попов уонна бастакы миэстэҕэ иһэр. Иккис миэстэҕэ биир очколаах Егор Филиппов. Лера үһүс ытыылара бар. Да платформаттан түспэтэ. Дмитрий Попов. Икки очко. Икки очко диэтэ главный судья. Опа! Биир очко. Жеребьевка бастакы түбэспит киһи барыстаах тэнниһии түгэнигэр. Красавчик. Икки очко. Иккис местоҕа таҕыста Владимир Никитин. Күрэхтэһии лидера бүтэһиги тыыта Оксе куобах иннинэн буркас гыннарда. Оксе. Биир очко. Антон Биир очко. Володя нул. Иккис ытыы. Бастакы түһүмэххэ үөһээнэн барда Владимир Федоров диэнэ Тойтонов диэнэ эмиэ анныгар түстэ. Көрүҥнэринэн жеребьевканы барытын оҥоруллубута. Ас түмэмэрдээх кимкэлэрэ барыта биллэн турар. Ой, елка. Охтубатай. Түүтэ аккыра-аккыры бара турда. Убайдар күлсэ халсатыраллар. Бастакы түһүмэх бүппүт. Легендалар. Никентий Макаров бам Блюзкий. Курдук Дмитрий Попов бастаан иһэр. Та мен платформа түһэрдэ боложе. Айтонов Антон. Ой, Красава. Кус эллэ барда. Союз школа Антон. Үһүс местоҕа иһэр. Үһүс место. Ити курдук охсаабыт ытытын Охсаабыт паузалаан баран. Нера бэрэбэдэйдээх сүүрүүнү уолаттар тумахтаан эрэллэр дьоно тыраҕалыахтара. Манна результаттары бириэмэнэн сахтар, сөтүүндэри дьэһээтэйинэн. Манна сүрдээх элбэх албастар бааллар. Сүрдээх элбэх барыта Албастар бааллар. Эргиэргэ хайдах сүүрүөхтээҕин хайа өттүнэн эргиэрин, аҕалан бэрэмэдэйгин быраҕаргар миинэ быраҕыахтааххыт. Подсечкалай аспектарда. Чөмө пробный. Чэпчэки баа быһаах туола. Тирден тирден. Аҕан киле. Иһэ тугуй байба. Бастакынан ыҥырыллар Антон Тайтонов. Маған Кумахта. Бастакынан барар Антон Тойтонов. Бэрилери чугаһаата. Бэлэм Дьэ барда. Антон Тайтонов Намтан ылла. Дьэ барда бары. Оксе былааҕар гер эргиэбаттаата. Финиш өттүгэр эргийдэ. Илиитин ылла уонна финиш. Кес барар Павел Друзьянап, Чурапчы. Көрөөччүлэр тилиннилэр. Бэлэм Барда. Давай, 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 давай. Оксе, кэлэн араас хардыынан эргиэн. Финиш хартаатын суллаҕын. Битигирэтчиктэн бырайан наада. Опа! Экке барда. Айхал Бүлтасов. Бэлэмнэнэр Дмитрий Попов. Бэлэм Айхал барда. Оп, подсечкаланды. Атаҕын, атын атаҕын тэбэн ылла. Дьэ онно баран иһэр, баран иһэр, баран иһэр. Көбөрөөччүлэр хаатаан биэрин, уолга ыалдьан биэрин, үөһэ бүлүүттэн арааты саам ыраах сиртэ сылдьар быһыылаах. Кэллэ, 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 кэллэ. Иилэ бырахта, Хорош. илиитин финиш. Дмитрий Попов. Иннигитигэр Уус Алдан ыччата Дмитрий Попов. Барда. Көрдүгүт? Олох ханнык тазамыын коһор буолла? Атах хамсыыт олох күүскэ эргиир үчүгэй. Финишка барда, илэ барарга. Финиш. Жесткое время. Аня, хаҥый. Владимир Никитин, Амма. Сеня барда барда, эргиэр. Дэ, хаатан биэрэн уоттар. Иилэ бырагында. Оннар бэккэ финиш. Сүгүндэ биэрбитин бэлэмнээн. Владимир Федоров, Нюрба. Барда. Бэккэ Ардыы даҕаны бииртэн үчүгэй эргиир аста. Фиништиир көлөҕө иилэ баранна. Жесткое время барда. Любомир Николаев. Любомир Николаев. Барда. Тото холколох. Дене көрүн, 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 көрүн. Любомир. Икки литр көйкүр. Иле барыта. Жана. Уросту ганетту. Ой, я бы түһэн хаалла. Дене судейский коллега сүбэлэһиэххитин наада. Бытыахтан баһаралла. Мен иннятын этин эн да хаатаан этен иннያን эн. Мин көрдөхпүнэ хара бараҕан мистэ арыы дэбэтэхти бырахтарына ола бүдүүтэ буолуохтаады. Дьэ, судьялар бааллар, баарыахтара. Аһан маара күрэхтэһии буолан баран мөккүөрэ бок буолбат. Манна дьэ биһикки көрөбүт. Манна үчүгэй баат устубуттар эбит. Уһуйуола көрүөххүт иһин эбит. Мин көрдөхпүнэ олох аһара аһара бырахпыт уонна финишкэ тахсыар иннинэ түһэ аалбыт эбит. Дьэ аныгы үйэҕэ биик диэн арааһына иһи телефонунан устан баран үөһүнү мөккөһө олоруохтаахпыт олох. Бу көрүммүөнэ күнү көрдөрөр иһинэ сыыһа диэҥит. Дьэ билигин көрөллөр, нөмөккөрдөөх барыы буолла. Уонна иһигинниитигэр сүүрэр дорожкаҕа бэрэмэдэйдээх сүрүгэ таххан турар Егор Филиппов, Хаҥалас. Дьэ тренерэ Иван Белелюскай көрдө-иһиттэ оҥордо быылын барытын тэбээтэ. Ыйааһын да хаалларбата быһыылаах. Дьэ бутай. Билигин бу кэнниттэн 400 метрэҕэ сүүрүү буолуоҕа, онно ити турар ити массыыналар скорай массыына уонна ол кэннигэр эмиэ турар массыыналар сүүрэ суолтан туораан биэриэххитин наада. Массыыналаах дьоннор бары өйдөөн көрөн эрэ кэнниэр былаахтар анньыллан тураллар, онтон массыыналаргытын туоратаарын скорайы кэнниэр таһаарыахпыт. Дьэ, мөккүөр бүтэрик. Судьялар көрө сылдьаллар. Ыалдьааччылар уоскуйдуу быһылаабаттар. Дьэ да, эһиил арааһата аппытын олох хамсаабат гына баҕананан туруоруохпутун наада быһыылаах. Судейскай коллегия баараммаран иккистэн попытка биэрэр кэриэтэ. Чэрэ Егор Филиппов. Игиннигитигэр Хаҥалас уола Егор Филиппов барда. Дьэ көрүн. Давай, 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 давай. Финиш! Вторая иккис попытка. Любомир Николаев. Бэрэмэдэйдээх сүүмүрүү түмүгүнүн көрүн 400 метров. Любомир Николаев бар диванна сүүрүк. Түс Ыарахан дистанция атак. Бары да үчүгэйдэр. Төс сүүскэ хастааххыный Болодьа? Хада. Ата рекордың личныйын қай 400 метрға? Мен ағыс. Бу сүүрэн өтөрө туох Кальян бөҕөлөөх дьонон, оҥхой бөҕөлөөх уолин результаттара уже стадион курдук буолахпа. Барыта сирдэрин голеностоп сапа. Онно ото хун баадьы, уон сүүрэллэр. Оттор эмиэ тардыстаах сылдьар бадахтарыттан. Уонна былырыын бу бу түһүлгэҕэ, бу 400 метрэҕэ Петр Старостин травмаламмыт эбит. Дьэрэ 400 метрэ. Уонна кыыс табары дьабылааҕы көрөбүт, иннигэр таҕыстылар. Старт марш! Бардылар дьабыгына баас бары буолла. Олох тэҥҥэ бардылар. Дьэ көрөбүт, Егор Филиппов бастаан иһэрмэ көрдөхпүнэ. Дьэ, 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 дьэ. Егор бастакы иһэр. Иккис Любомир таҕыста. Үһүс ким ити? Болодьа. Вован. Филиппов Егор. Иккис Вован, үһүс Любомир, төрдүс Никитин быһылаах. Онтон бүттээ сиһэр. Давай, давай, давай! Иккис Любомир киирдэ быһыылаах. Бастакы Егор Филиппов. Үһүс Владимир Федоров. Мас тардыһыытын салгыыр. Айка-айка. Владимир Федоров төрдүс миэстэни Иккис миэстэ буолла Любомир. Айхал Күлтээсов бэс мас тардыһыыта аныга атам мас рес уонна олох олордубата Атак тоҕус жесткай күрэхтэһии. Баччалаа дьикэй көрүҥнэр кэннэ сэбиитин мас татардыһыҥ эрэ диэби курдук. Айка-айка. Чабарда. Оп, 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 оп. Онна Лидович баран бастакы кыайылла Владимир Никитин. Булар иккис түһүмэх. Барда! Спорный! Бардылар! Турunda биир-бииргэ. Дьэ хайаларын кыайарын көрүөхпүт. Барда! Судья дьэ тутуу! Уонна ыраах икки бииргэ станынан кыайда Владимир Никитин! Аммадула! Батта! Саҕаланна! Бэлэмнэр! Барда! Ök, уонна миһи маһы мүччү бастакы кый... Ити, ити хайдах буолла? Кырда праваны быһааран этэрэ. Тас өттүттэн тутан туран бу олуйан баран бу дите Билигин ыҥырыллаллар. Филиппов Егор. Даларда! Очкой бары уолла не было. Оксе! Уонна бастыгы түһүмэҕи Иккиэн ыһытан-хаһытан бэлэмнэрин биллэрдилэр. Барда! Уонна икки уйгас саанынан Барон решили стартатор уонна Тебин тебин буола. Уонна Бардылар! Дя-дя-дя-дя-дя. О, дя кытаанах олох. Онньотор курдук дии. Уонна тардан баран олох хараҕынан мичээрэ баран кыйыны сулбутардан ылла Дмитрий Попов. Тардылар. Барда уонна олох тутуһуннар баккара Дмитрий Попов Попов уонна Филиппов. Сааланна уонна Дмитрий Попов. Иккис түһүмэх. Уонна икки нульга санынан ыстаалаһан киирдилэр. Ким иккис буолары дьарыгы дьаччылык көрөн ыһыган хаһыран бириэхэйин эрэ. Барда ровно эти бардылар. Уонна бастакыны кыайда Егор Филиппов. Ба. Бардылар! Асан bir birге! Уолаттар киирдилэр. Тас өттүттэн Владимир Федоров. Владимир Федоров бу Саха сиригэр Хэс. Мастарын оннун буллардылар. Егор Филиппович өттүттэн тутан олорор Владимир Федоров таһыттан. Уровень дии да Уровень. Барахсана чэрийэн дьэ. Илиилэрин оннун буллараллар ини. Күрэххин. Сэрэтии биэриэхтэрэ. О, барда! Барда! О, кырыһыбай киси буолла да. Олох үнтүлартан ылан үнтүнэн быраҕа сыһан кыйын. Бүгүннээх күрэхтэһиибит манан түмүктэннэ. Фотосессия. Дьарык, дьарык үчүгэйдик этэҥҥэ баран иһэр. Бүгүн бу чугаһаата дии. Долгуйуу бар ду? Наһааны буотах диэххэ сөп. Аан бастыктарым курдук буотах. Тэһин бэйэбэр туох увереннайбын диэххэ сөп. Тэһин кэтэһэбин. Бээрэ наһааннык долгуйбаппын. Бу бүгүҥҥү күрэхтэһиини көрөҥҥүн уже сүргүҥ иҥин арый долгуйда дуу? Хадары кычыкаланныҥ иҥин да фикирли. Сана кыравара уолаттар үчүгэйдэр эбит. Үчүгэй күрэхтэһии буола турар. Таах күүстээх. Бу тоҕус томторгаан кыттыаххын баҕарбытыҥ дуу? Чэһин эттэххинэ. Кыттыахпын баҕарбытым иһин биир старт наада. Аны кини тренерим кыттыбаккын диэбит. Тренериҥ туһунан кыратык кэпсиигин уонна хас сыл эһиги бииргэ үлэлиигитий? Онтон хас 2016 кэлбитим Чурапчыга үөрэнэ. Онтон ылы оттон бастаан мастардыһык этим. Онтон Манчаарыга кыттыахтаатым мастардыһык аны илиим заражение баран туохха многовория киирбитим. Онно дьарыктанаммын бастаабытым. Тренерим аата Заволоский Денис Васильевич. Үөрэнэ кэлээкин кытта сразу игин билети көрбүтэ дуу, дьабанна дьарыктана ылбыта дуу, дьарыктыы ылбыта дуу? Та мен туох этим, фанат этим. Күн аайы дьарыктан дьарыктан сылдьаммар тиийэн. Аны айылҕалаах киһи буолтахпын. Уонна бу уол сүрэхтээх эбит диэн эйигин дьарыктыылла да? Дьарыктанар буоллаҕым. Күн аайы дьарыгы киирэбин дьарыктанабын. Результат кэлэр. Саамай сүрүн мотивацияң бу дыгыҥҥа кыттаргар. Тоҕо кыттаҕыный? Тоҕо тугу эрэ дакаастыаххын баҕараҕын дуу или уруккаттан баҕа санааҥ этэ дуу или хайдаҕай? Бэтим аа. Тоҕо эрэ кыра эрдэхпиттэн көрөбүн, оттон һэн биир хас биирдии спортсмен курдук. Бэтим ээ. Тоҕо этэ буоллар. Үчүгэй эйин биир өттүнэн дьон иин эргэ бары билэр буолаллар. Билбэтим тоҕо этэ Оннук курдук. Онтон оскуолаҕа үөрэнэ сылдьаҥҥын эн ханнык көрүҥүнэн дьарыктаммыккыный? Оскуолаҕа элбэх бастаан көҥүл тустуу, хапсаҕай, волейбол, онтон бартынан почти уонна сылдьааччым. Онтон 11 класстан уже Москва көспүтүм, мастардыһыга, онон дьарыктанаабыт. Онтон многоворье. Та кыһыҥҥы өттүгэр маһынан дьарыктанам мастардыһынан. Билигин ыйааһынын турга хайдаҕай холоро былырыыҥҥыны кытта холоотоххо арый эбилиннэ дуу, наоборот түһэрдин дуу? Онтон былырыыҥҥыттан эбилин икки киилээн курдук эбиллии буолар. Хаһай ылаата? Тоон аҕыс, хэтто хэтто, былыр хэтто бес эт. Бастакы былырыын холоро дыгыҥҥа эпикалы сенсационнайдык кытыннаҕыҥ дии. Онно кыттан бараҥҥын бээҕэр бастыыргар өссө туох тиийбэт эбит дии санаатыгыный? Туох түмүк ылынныгыный бээҕэр? Оттон күүс өттүгэр өтөхпүн буолар. Ханнык Ыйааһын иин тиийбэт. Олора сиһиин, атаҕын уонна илииҥ өттүлэрин холоон көрдөххө, эн ханныгар ордук преимуществолааххыный? Ханнык өттүҥ үчүгэй дии саныыгыный бэйэҥ? Бэлиэтээн этиэххин сөп дуо? Атаҕыҥ буолуо да? Ол аата элбэхтэ приседание оҥороҕун дуу или хайдах да? Оттон прыжковайдары оҥортуубун, барытын оҥоробун. Таһын биир сүүрэбин, прыжковай, хачайдыыбын даҕаны. Кыттааччыларга ким күүстээх. Тон ким күүстээх, ким күүскэ дьарыктаммыт, ол кыайыа ол. Ким күүскэ дьарыктаммыт, ким бэлэмнээх түһүлгэ көрдөрүө. Кэлин көрүн дуоһуйа сынньанын сөбүлүүр туох спортсменнаргытыгар ыалдьын кэлэн диэхпин баҕарабын. Ото бу тоҕус томтор оонньуута алтыс төрүн буолар. Бу биһиги убаастабыллаах мы биир дойдулаахпыт Саха Республикатын төрүт оонньуутугар маастара уонна Саха Республикатын абсолютнай муҥутуур кыайыылааҕа Степан Алексеев аатыгар кинини үйэтитэр сыаллаах-соруктаах Чурапчы нэһилиэгин уонна Чурапчы улууһун дьоно-сэргэтэ бу күрэхтэһиини алтыс төгүлүн тэрийэн ыыталлар. Быйылгы күрэхтэһиигэ уопсайа аҕыс кыттааччы бар. Биһиги оттон уопсайыттан эдэттэн биллэрэн, уонна оттон бу уопсай Дыгын оонньуутун отборунан да буоллун, ону таһынан хас биирдии бүгүҥҥү күҥҥэ саха дьонугар-сэргэтигэр биллибит бу многоборецтары ыҥыраммыт, эрдэттэн кэпсэтэммит аҕыс күнү түмэн күрэхтэһэ сылдьабыт. Бастакы күн бүгүн түөрт көрүҥҥэ буолла. Уопсай тоҕус көрүҥ тоҕус томторго бастатан туран ох саанан ытыы, бэрэмэдэйдээх сүүрүү, ону таһынан түс метрэ сүүрүү уонна бүгүҥҥү күн бүтэһик күрэҕинэн буолла мас тардыһыытыгар тон күрэх күрэс быдьастылар. Ото бу күрэхтэһи уопсай быраабыттык бу кэнники сылларга уларыйар эрик. Сүрүннээн бу алта сылга бу тоҕус көрүҥҥэ ото уопсай биирдии көрүҥ ылан просто быйылгы ыытыллыы күрэхтэн көрөммүт судейскай коллегия түмсэммит тон түмүк оҥоробут уонна онно кыра уларыйыылар кэлэбит. Так сүрүннээн уопсай көрүҥнэригэр даҕаны онно көрөн көрүн балаһыанньата уларыйыы улахан суол. Тоҕус томтор бирииһэ традиционный куда буолла. Биһи холобура былырыын юбилейнай ыһыаҕар биэс сылыгар патриот туран тураллар. Бу нэһилиэк Дьөпчөрүктүн нэһилиэгин дьаһалтата спонсордары кытта кыттыһан быйыл буллаҕына бу бастаабыкка Нива массыына, иккискэ квадроцикл уонна үһүскэ буоллаҕына мотоцикл буолуоҕа. Многоборье көрүҥэ диэн саха дьонугар кэнники кэнники сылларга биһиги саамай киэн туттар элбэх көрүҥҥэ бэйэлэрин холонон көрөн уонна оттон элбэх көрүҥҥэ бэйэлэрэ үчүгэй бэлэмнээх туохтарбыт спортсменнарбыт талыллан чочуллан тахаллар уонна кыллата бу норуоттарын үөрдэллэр. Тыдыгын оонньуута да буоллун уонна бу хас биирдии улуус эмиэ бэйэтэ туспа күрэхтэһиилэрдээх. Бу Чурапчы буола тоҕус томтор диэн күрэхтэһиибит ыытыллар сыллата. Онон баҕарыам этэ эдэр ыччаттарга кэлэн күрэхтэһиини көрүн уонна бу күрэхтэһэр уолаттар курдук эмиэ эдэр ыччаттарбыт дьарыктанныннар, онно барыгытыгар ситиһиини баҕарабын. Чурапчы олохтоохторун ыһыаҕынан эҕэрдэлиибин. Тоҕус томторго күүстээх кыайдын! Бу бүгүн Хэттон киилэ арылы мас тардыытыгар хапсаайга абсолютно күрэх буолар. Бастаабыттарга убаһа бириис туруордулар администрация. Оҕо танаан таҕан ньутугар эмиэ убаһа туруордулар. Сону бүгүн үс чаастан тоҕус томтор иккис күнэ. Оттон бэҕэһээ күрэҕэ көрбөтөҕүм быһаҕата бүгүн кэллим, солдонто кэллим. Онтон көрдөхпүнэ результат результат таблицаны көрдөхпүнэ Егор Филиппов үчүгэй буолуох курдук. Чемпион! Эс! Республиканы ылан маастарын толорон үчүгэй буолбут. Чемпион диэҥҥэ уже истэр буолбут. Чепкис юбилейный мероприятиетын ыыппыппыт иллэрээ күн онно ол хеттон киилэ арылы уонна хеттон хеттон биэс киилэ арылы уонна хеттон биэстэн үөһэ абсолютно чемпионат оҥорбуппут онно мен үрдээх элбэх выпускник кэлэн кытынна. Онно бастыҥ миэстэни Платонов Афанасий диэн аан дойду чемпиона бастаан. Ээ, кыдьыктааны. Убаһа хаһаайына буолла, уонна ыарахан ыйааҥҥа эмиэ Амма биир чулуута, республика чулуута Анатолий Баишев. Институт икки чалталлаах выпускнига кэлэн эмиэ олох. Кимин тулпаев. Олох олорон эрэ кайтылаата. Иккис миэстэ Владимир Трофимов. Аммалар балаха буттар дии. Аммалар балаха баттар. Выпускниктар буппа. Оннук буоллай. Биһиги тон Чурапчы улууһа тобусан сылым хака хэрэ буолла дии. Хүддэ үчүгэй бөҕөс бөҕөстөрбүтүнэн, быһыйдарбытынан хүддээн биллэбит. Ол курдук холобура бу Степан Алексеев бары билэги пулу мас тардыһытын төрүттээччинэн биирдэстэрэ буолар. Уонна кини бу Норд, мистер Норд аатын ылан, холобура хүддэ күүскэ пропагандалаан, оччолорго хүддэ сүдү күүскэ киэҥ ыччаты спорка чололоххо ыҥыран биир пропагандист этэ. Ол гынан баран эдэр баайы сааһыгар хомойуох иһин бу күн сириттэн өлөн тураабыта бион сааһыгар. Онтон биһи улар манна токуйдаан баран мин оччолорго манна нэһилиэк баһылыгынан үлэлии сылдьабын. Уонна үлэлээн бараммын холобура тон олох хаан аймаҕым Степан Алексеев. Уонна токуйдаан баран холобура ыччаты спорка угуйуу сыһынтан уонна уосанан бу убайбын Степан Алексееви үйэтитэр ханааттан бу күрэхтэһии үөскээн таххыбыта. Олох эдде хуох диэн булбата этэ урут манна алаас уолун уолан иин диэн манна күрэхтэһиилэр бааллар этэ. Ол гынан баран холобура бу токуйдаан баран биһиги Чурапчы атын улуустартан уратыбыт диэн тоҕус томторунан уратылаахпыт. Ону токуйдаан бараммыт бу тоҕус томтор оонньууларын Степан Алексеев аатынан оҥоруохха диэн оҥорбуппутугар бүгүн мин астынар санаабар олох киэҥ тугулла. Дьон сэргэ атын республикаҕа, атын оройуоннарыгар, атын муннуктарыгар дьон сэргэ бары интэриэһиргээн көрөр күрэхтэһиилэрэ буолла. Быйыл ким кыайар эбитий диэн. Конечно, биһиэхэ республикабытыгар Тыгын оонньуута бар. Тыгын оонньуута диэн биһи онно тэннэспэппит. Ол гынан баран бу хахалар биһиги маннык бэйэбит национальнай күрэхпитигэр дьоммутун, сэргэбитин, ыччаттарбытын угуйуохтаахпыт. Бүгүн булана аҕыс республика бастыҥнара кэлэн олороллор. Любомир Николаев, да, Егор Филиппов, Дима Попов, Тайтанов курдук тан бастыҥтан бастыҥнар Павел Друзьянов биһи Чурапчылар киэн туттар уолбут Павел Друзьянов буолар. Хүддэ үчүгэй хастаап кэлэн күрэхтэһэдэр. Уонна бу үрүҥ тунах ыһыахха хаама главната биир күрэхтэһии үгэнэ бу буолар. Тыһынчанан киһини мунньар. Онон бу күрэхтэһии инникилээх. Уонна мин бүгүн махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын куруутун өйүү сылдьар биһиги спонсордарбытыгар Холобура, Алексей Пинигиҥҥэ, Дима Ефимовка, Гаврил Дьисковскайга, Иван Каракихха кинилэр бу бэйэлэрэ Чурапчы ыччаттара биһи атын иһиттэн хантан да көрдөөппүт именно Чурапчы бэйэтин чулуу ыччаттара бу убайбытын Степан Алексеев түһүлгэтин киэргэтэ сылдьалларыттан үрдээн астынабыт. Кылын ахсын массыына, квадроцикл, мотоцикл уонна хаһан да уларыйа суоҕа дии саныыбын мин. Наар инник баа булуга, онон дьэ ыччаттары барыгытын ырабын чөл турукку, спортсмен буоду күүстээх буолун уонна дьэ бэйэҕитин күүскүтүн тоҕус томторго холонно кэлин диэн ыҥырабын. Махтал буолун. Бэһэ төрт көрүҥэ икки чаас иһэр ыыппыттар эбит. На час, икки час. Оттор разминка матахтара даҕаны дьалар. Кэһэбиттэр да мас тардыһыгын уннарсыбатахтара даҕаны. Петр Давыдов, здраволорун. Бырааһынньыгынан. Финал. Финал бүгүн. Накал. Тииси барар до конца. Кыайыга эрэллээхпит. Дима хайыһа дианыгын? Мин эрэллээхпин ба. Кыайыктаах план быһыытынан. Тиисиэҕэ настрой үчүгэй боевой. Алҕаска однокурсникпын көрүстүм. Айаал Анисимов. Чэй! Ербаһагаланна. Айхал Бурчасов уонна Владимир Федоров. Эмин ол бириэмэ буоллар тута бириэмэйэн хаһытыгам онон худьалар хас ахсаан бу биир тохтото. Вован охтон хаалла. Время! Ити бүтэһик ааҕыллыбата. Так, Бүлтээсэв Айхал Үөһэ Бүлүү результаты Беон. Владимир Федоров результаты төрдөн төй. Чей! Любомир Николаев уонна Владимир Никитин хайа охто истебетте. Филиппа бэйэтинэн кэлэн кытта дьара бу биһиги күрэхтиибин киэргэтэр. Оо, тибу. Ой, елка. Унаҕас тете была. Ити охтон хааллылардан уже тохтоотулар, тохтуур. Унаҕас да. Кыайан икките иккис миэстэ буолан турар. Время! Хас эти? Чордон бес этилер быһалар. Любомир Николаев эргиирэ 35. Э, 35 эбитти. Сэрекки фавориттар таастар. Күрэхтэһии фавориттара. Бастакы миэстэҕэ Егор Филиппов иккис Попов Дмитрий. Бэлэмнэнин чэй! Дьэ бардылар. Дмитрий Попов түргэн хоосугар биэр Көрбүгүтүти. Время! Биохан. Биохан. Егор Филиппов көрдөрүүтэ Биохан. Дмитрий Попов. Төрдөн бес. Чэй! Олохтоох уол Павел Друзьянов Чурапчы уонна Антон Тойтонов Нам. Стоп! Эй, Булалик, Булалик! Время! Сэттэ Антон Тойтонов киирэн 37 иһиллэр. Үс спортсмен биэ оннугар киирэн оҥордулар. Ол курдук Айхал Бүлтээсэп, Егор Филиппов уонна Павел Друзьянов биэ оннугар киирэн оҥордулар. Онно балаһыанньа быһыытынан мааҕын баарбытым курдук бастакы эрбиир эргийбит спортсмен кыайыылаах үрдүк аатыналар. Ол курдук Айхал Бүлтээсэп бу көрүҥҥэ био эргиирэ оҥорон бастакы миэстэҕэ таҕыста. Красавчик! Иккис миэстэҕэ Егор Филиппов био эргиирэ оҥорон иккис миэстэ уонна био эргиирэ оҥорбут Павел Друзьянов үһүс бириистээх миэстэҕэ таҕыста. Хайдах Эрэ кулун тардыһыы. тахтарын чопчу быһаардылар уонна били хаҕаланна. Антон Тойтанов Андрей сыйымлан иһэн бэйэтин ити көрөн курдук оттоку линияттан полтора метрэ ыраахтаах сиргэ флажоктара ньыла тураллар. Оттоку маҥан кирбии ол флажокка кэллэр эрэ кыайыылаах баарыныахтаах. Онно ыһыттын дьэ. Эбу көрөргө курдук спортсментар олус күүстээх күүһэ Антон кайда. Ити Эрэ Дмитрий Попов уонна Павел Друзьянов. Күүһэ буолбатах. Сүнньү күүһэ команда бэрилиннэ. Саҕалана етилер. Уолаттар октавист тэҥэ тутуһан олороллор дии. Илиилэр аргыйа үлэлиир. Ол кэмҥэ сүнньүлэрэ мөлүйүүр. Хада. Дима киһилээбэт яһанынан. Уонна ыйааһын ыйааһын ами сүрүнүрүллээх Владимир Николаев Егор Филиппов. Икки болуочалар биирэ Федоров Ньурба уонна Никитин Амма. Ыйааһын, ыйааһын быһаарар. Павел Друзьянов уонна Айхал Бүктээсэп таҕыстылар. Сахалыы элбэх көрүҥү күрэхтэһии Айхал, давай! Төлө барыах курдук. Хада, Айхал ишиэбитэ. Хада! Аккал чүчү! Сүнньү хатан хайабат, уйбат болумса хараҕар. Айка бүртәсәп, красавчик. Яғынан кыра болар әрі байбалы кайдайы. Дмитрий Попов уонна Антон Тойтонов. Билтээсэ байқалым. Ким турнирный баланньатын тупсарарында болҕомтолоохтук көрөбүт. Бу күн көрсүүгэ кэлбит бөҕөс икки кыайыылаах олох үчүгэй былааннаах үһүс эргииргэ кэлиэхтээх. Онон да хайата кыайарын иһирдик көрөбүт уонна уолаттарга күүс-көмө буолан ыһыытаан-хаһыытаан көмөлөһүөххэйин. Эрэ Дмитрий Попов үлэлээн эрэр. Кыра-кыралаан үлэлээн бэйэтин дьахталларыгар иһэр. Оксе, хардары тарықсыһу. Оксе, дьэрэ дьэрэ. Хайа! Хайа, Антон! Давай, давай! Хада! Нуктаха киси оллайы. Тойтонов тиийдэ. Антоха, зверь! Владимир Никитин уонна Любомир Николаев. Фаворит Любомир бу көрүҥҥэ. Команда бэрилиннэ. Оп. О, жесткая идея. Олус түргэн кыайан иһитистэ Любомир Николаев. Принципиальный киси. Владимир Федоров, Егор Филиппов. Жесткая киси. Егор Хүнне барыах курдук. Владимир Федоров. Егор киссиэҕэ эбит даҕаны үһүннүттэн халтарыйа аалла. Мин оннук көрдүм. Дара Дмитрий Попов Айхал Быртесов күмү кире алла. Толку кыайыы буолла. Любомир Николаев, Антон Тойтонов. Любомир Николаев, Любомир кыайда. Антон Тойтонов уонна Владимир Федоров. Нам уонна Нюрба. Антон Тойтонов баайы тутан сааларар. Ол гынан баран Владимир Федоров бэйэстэр. Антон Тойтонов биир хотторуулаах ол курдук кинини Николаев Любомир кыайбыта. Онтон Владимир Федоров икки кыайыылаах уонна биир үһүс эргийдэһиннэммитэ. Дьэ бу көрөрбүт Владимир Федоров командатын таахатын тулуйан баран аны бэйэтэ кимэн эрэр. Дьэ бу кимэн Антон Тойтонов тулуйар да тулуйбат туну дьиэчити болҕомтоохтук көрөбүт. Дьэ бу көрөрбүт уолаттар лидерин алаччыккаччын аллар, маны сүнньүлэрэ, систэрэ, атахтара барыта тэҥҥэ олох дыгыначчы турар. Бу олус сылаалаах көрүҥ, онон бу көрүҥ уолаттар үрдээҕин асталлар. Эти Антон Тойтонов! Сөптөөх техниканы Да, Зверделов. Любомир Николаев уонна Дмитрий Попов. Антон Тойтонов бу билик көрсүүгэ кыайан көрсүүнүн түмүктээтэ. Бу күрэхтэһии түмүктээтэ. Кини үс спортсменка барыларын көрсөн турар уопсайыгар. Любомир Николаев Любомир технично алла. Театр Эр Олун тардыы күрэҕин финальнай хапсыһыытыгар ыҥырыллаллар Любомир Николаев Үөһэ Бүлүү, Владимир Федоров Ньурба, Владимир Николаевка хотторбута, Владимир Федоров кыайбыта. Любомир! Кытаат! Кытаат! Улла, улла! Любомир! Любомир Николаев Кырлаачынан Нургусан бэһис сылын субурут бэһис күрэхтэйдиэр бу көрүҥҥэ кыайыылаах атылла. 33 метрэ 17 мдодырген буолла. Любомир Николаев. Хүрбэ 9 метрэ 30 сантиметр диэтилэр. Ар Антоний. Үрбаҕыс метрэ 35 сантиметр. Иккис попытка станалары. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Егор. 49 метрэ 5. Ити ааҕыллыбата иһитлэр. О, адды түһээстиҥ Айқал Бүлтасов. Дмитрий Попов астынар. Хүрбүт метрэ хеттон хеттам тылдырген болла. Иккис месте эрэллээхтик таҕыста. Любомир Николаев. Хүрбүт метрэ 9 сантиметр. Антон Тойтонов. Хүрбэ аҕыс, сеттон аҕыс. Үһүс эргиир барда уонна Владимир Никитин. Эй, Федоров. 30 metre 03 santimetre üstte. Владимир Никитин. Амма. Хүрбэ тоҕус, уон аҕыс. Дмитрий Попов, бүтэһик попытка. 30 metre 17. 37. 32. 30 metre 32 амтыбата түстэ. Үрбүт метре хетте он сантиметр. Маарыҥҥытын хиппэтэй. Кэтэн көрөбүт. Антон. Күрэхтэһии түмүктэннэ ыстаны анна билигин этиэхтэрэ. Хүрбэ 9 метре хүрбэ амтыматыр. 33 метре 17 амтыматыры түһэн эрэллээхтик Егор Филиппов бастакы миэстэ таҕыста. Кэтэһиилээх хапсаҕайбыт саҕаланна уонна миигин кытта комментаторга үлэлиэҕэ Айсен Кэлибиев. Анян этэ. Аял Павлов бойбут урули гынары небэйте. Лайк. На чувстве. Кылмыныктан Айхал Бүлтәсәп. Айхал Бүлтәсәп, уонна Дмитрий Попов. Үһэ Бүлүү Бүлтәсәп Айхалдааны удьуор утумнан ону хатыра Нюрба Егор Филиппов Хаҥалас. Ким ким кэйэрий? Финал батта почти. Ким кэйэрий? Ким кэйэрий? Филиппов кэйэрий. Турар ол курдук кыһыммыттан тахсыбыт Владимир Федоров Ньурба бөҕөһө хапсайдаан тустуу олус тахсыылаахтык сүрдээх Принципиальный соперниктер диэххэ да? үчүгэйдик Владимир Федоров, Ол эрэн Егор Егор Филиппов Филиппов. кэлин кэмҥэ эмиэ хапсаай күрэхтэригэр ахсаан биир нолго. Дьэ онно кибер онон эбэтэр бириэмэ бүтэн хаалар түбэлтэтэ кыһыл муҥтан тустар Владимир Федоров кыайыылаах тахсыахтаах. Үчүгэй тахтаан буолла. Хайа, куттаран эрэр. Жесткий кисе. Еще вот тогда. Ыҥырылаллар Никитин Владимир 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 Никитин уонна Павел Друзьянов. Уже бэйэтин кэлин көрдөөн эрэр бутта Никитин. Время. Так, үс сэретини ылла уонна кыйыны этистэ Владимир Никитин Амма. Любомир Николаев, Антон Тойтонов. Үөһэ Бүлүү хапсаҕайа уонна Нам Эҥсиэли хапсаҕайа. Үс мүнүүтэ буолла хасыста, биир мүнүүтэ хаалла. Хапсай Михаил Бутесов, Владимир Федоров. Окси, Дмитрий Охтор. Дмитрий Попов, Егор Филиппов. Владимир Никитин Владимир уонна Антон Амма Тойтонов. Күөхунуктан Антон Тойтонов. Павел Друзьянов, Любомир Николаев. Айка! Дмитрий Попов, Владимир Федоров. Ох, сыыйа тахы киирдэ. Владимир Федоров ирдээччитэ тахы киирдэ. Ол эрэн Дмитрий Попов өфкө көмүскэнэн отурлааччытын атаакатын тохтотто. Оо, диэти ойоһун. Дьэ систэйии буолла. Онно быдьайыта. Биир минут буолла. Халбырыйан бырыйан Егор Филиппов, Антон Тойтонов. Егор Филиппов. Еще батыгыллылар бүтэ. Үрү бүтэ Владимир Никитин, Любомир Николаев. Любомир Переводтара сайдыра Элбэх хасыылаах үс мүнүүтэ буолла. Бүтэһик мүнүүтэ барда. Ахсаан бии бииргэ. Дьара Владимир Никитиничтэр харатан ытан бирэҕин бүтэһик мүнүүтэ. Леонид Николаев туга таамнаах күрэхтииргэ өйдөөх ситиилээхтик кыттар уол киирсээйдэ. Бу көрөрбүт курдук биһин үтүөр диэккиэн хапсаайы балачча таһымнаахтык дьарыктаммыт хапсаайга балачча улахан кыайыылар итиспит уолаттар хапсыан эрэллэр ол курдук биир бииргэ бүтэһик кыайыы баалбыттан Любимир Николаев кыайан иһэр ол эрэн дьэ Владимир Федоров ити көрөрбүт утарылааччытын күүс суохаттан. Чэпчэки көрүҥнэринэн ахсаллаах 30 секунда хаалла. 2-1 ахсаанынан Кыыл Таҥста Владимир Федоров кыайан Дьэрэ, Ажаада киси эттири баранар хапсыыта буола турар. Хүрбэ күнде қалла. Баска хапсаҕай диэн. Дьиҥнээх хапсаҕай да Владимир Федоров түмүк хапсыыта. Кыайыылааҕы баһарар хапсыыга Кыыл Егор Филиппов Хаҥалас, Күөх Мунтан Леонид Николаев Үөһэ Бүлүү дьэ хапсыһан эрэллэр. Эвме, эвме. Тустууттара биир мүнүүтэ буолла. Тустууттара полтора мүнүүтэ буолла. Та тарбахтаһыман диэн судьуйа сэрэтэр. Икки мүнүүтэ билбэ. Ох, дедорди. Егор Филиппов отырла. Муруктан сустар Егор Филиппов кайер. Дедор. 30 секунда қалла. Николаев! Қапса күрән қайылаған үрдік атынылла. Леонид Николаев бүгүнү күрэххэ Қапса Кылбар қапсыны көрдө бүтүн Мирахен Егор Филиппов бу түмэххэ иккис биристэн миэстэ таҕыста. Денис бэйэтэ суоран көтөҕөн аҕалбыт маһын бүгүн таһаллар. Сүүс сүүс хас киилэлээх диэн? 112 диэн, 111. Аа, Аккайка, аккайка. А так инники күрэхтэһиилэринэн кэпсиилэринэн эрдэ маннык маһы 200 метрэҕэ гинтээри идьэйдэр үһү. Накартык ойостаныылаах. Сеня экскурсиялыы сылдьар. Манна, оказывается, күнү көрсөр бар эбит. Бу алтан сэргэлээх игин күнү көрсөр түһүлгэ. Уонна тула хатында. Очко ааҕыытынан Егор Филиппов бир бастаан таҕыста. Билигин бэрэбинэни илдьибэтэҕинэ даҕаны очкону кытта тэҥнэстэҕинэ Син биир качествонан кыайан тахсар. Онон кини билигин илдьи уоҕун дөһөп, кини дыгыҥҥа харыстанар туохтаах буоллаҕа дии, харыстаныахтаах буоллаҕа дии. Ону син биир дьэрэ буолу кыратык көтөҕөн бара билигин көрүөхпүт. Спортсменнар Тэрэһэҕэлэхэйин күрэхтэһиини Дэрэ, дэрэ өрүгүтэн таарда. Билиҥҥэ туохтан саннар улуохтаах мээрэйдэн ыйааһын бэскитигэр сөрү сөпкө арааран ыытдаҕына бээтиэ хаамарыгар табыгастаах булуохтаах, оттойун оҥостуохтаах. Дьол кэнниттэн Өссө кэнниэр быһа. барыахтаах. Ок. Ялла. Окей. Булларда. Уонна Онно дьэ барда. Айдарэллээх айанын Леонид Николаев саҕалаата. Дэрэ поддержкалаан тутустыынан, ыынан-хаһынан көмөлөһүн кыттааччыга. Та бу биһини үтүө былаахтан былаахха дылы 5 метрэ. Онон 5 метрин иттэ. Ити оҕону туратан эрэ баас. Ити оҕолору ыытыман эрэ баалыс ити кутталлаах пай. 100 метр буолла. 105 метрede барда. 200 метре буолла. 200 метре. Төкаларынан, Любомир, төкаларынан. Вчера поддержка Любомир! 205 метрэ. 205. Жестко. Поддержкалан биэрэҕэ Любомир! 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 А, жестко иди, Любомир. Өссө барабын диэтэ. 300 метр буолла. 305 метр буолла. 305 буолла. 400 метрэ. Өссө барабын диэтэ. Нану. 420. Былырыҥҥы результаты 100 метринен бырахта. 305. 405 метрэ. 301! 407. 500 метрэ. Өссө салгыы өрдүк диэтэ. 500-тен тахана барда. Бэрэлииннэр диэхтэрэ. 510 уонтан таха метрини барда. Күтү көрөөччүлэр, хайдахтаах курдугуй 500 метреттен тахса сүүсэ таха киилэлээх бэрэбинэн иһиттэ. Любомир Катастаһы бэлэхтиэхийин! Молодец! Любомир Николаев көрдөрүүтэ 510 метрэ 95 сантиметр. Егор Филиппов 19 Егор очколаах. Филиппов көтөҕөн саҕалаата. Это кини в любом случае кыайыы. Лапа баайан кайтлан инникиһэр иккис миэстэлээх Дмитрий Попов 46 очколаах. Үһүс миэстэлээх Любомир Николаев 29 очколаах. Холбоҕ оҥостубут. Дьэ Егор Филиппов ылла уонна барда. Биоһон метрэҕэ кэллэ. Эрэ сүүскэ барда. Егор Филиппов диэкилэри Маннык сүүскэ кэллэ. Аполло диэтэ. Дьэрэ. Егор Филиппов сүүс. Айхал Бүлтасов. Салгыы үһүс кыттааччыбыт Бүлтээсэп Айхал Үөһэ Бүлүү оо бүттэ. Итинэн билитэн биэрдэ. Антон Тойтонов төрдүс кыттааччы биир видео таҕыста. Антон Тойтонов ытыс сыһынан көрсүөҕүн. Бэлэмнэнэр Владимир Федоров Ньурба. Ситиһиини баҕарыаҕын. Дьэ бу икки күнү быһа сүрдээх сыралаах күрэхтэһии Өссө киир, өссө киирэн биэр. Өссө киирэн биэр. Бэрэбинэни сүгүүгэ күрэхтэһэ дьыллар уолаттар Өссө киирэн биэр, Антон. 111 килэлээх бэрэбинэни бу сүгэн көтөҕөн хас метрайдарын олох болҕойон көрөбүт. Леонид Николаев 510 метрини диэн үрдээх улахан заявка биэрдэ бу көрүҥҥэ бастыыр. Бастакы буоларга Антон Тойтонов дьэбирэметин аргыйа тутан баран дьэ барда. Терапевт метр Антон Тойтонов. Кирине эргийэргэ эмиэ сүрдээх моньоҥурдаах. Тыал тонньон сөп, кумаар да кэлэн олордо сүрдээх элбэҕи да биэрэрэ буолуо дикка. Мин тиийдэҕэ сүүскэ тиийэр. Сүүс метрэ баар. Өссө да барабын диир Антон. Ити ыйаан диэн итинник ити көрөрбүт ити спарля Антон Тутанов. Пока иккис миэстэҕэ иһэр. Түһүлгэ аҥарыллар Владимир Федоров Ньурба. Бэлэмнэнэр Павел Друзьянов Чурапчы. Дьэрэ Болуодьа баран эрэр, бабаан. Дьэрэ Владимир Федоровы сыһынан эмиэ көрсүөҕүн. Дьарахааман саҕа сыһынан көрсө бэдьэбиоһуҥҥа билин эргийэр. Кытаат, кытаат, кытаат диэн кытан хайта поддержкалаан биэрин. Көрө көрөөччү эн сүүскэ тиийэргин көрүөн баҕарар. Да, тавас, тавас! Та сүүребин диэтэ да. Көрө боларын оксон куту болары сүүс сүрбэни аста. Кытаат, 130 дей. 130 дейді, 104 ана. 104 ана дейді, 105. Кытаат, 105. Тийтэ да 105 ана. 105 Владимир Федоров төттүнтэ. Төбөтө ровно иһити булаҕыйар кирдэйиттэр. Онон 105 метрэ. Владимир Федоров күрэхтэһиини түмүктээтэ. Илэтэр Владимир Федоровка Чурапчы дьоно-сэргэтэ Күттээх үчүгэй хаамыытыгар махтана ытыс тыаһын бэлэхтиир. Владимир Федоров бу 105 метрден 200 миэстэ тахсан кэллэ. Павел Друзьянов барда. Чурапчы сылаң. Павел Друзьянов Көтөхтө. Сүрбэни аста. Геохан метрени жара эргиэргэ барда. 6 метрini аста. Эргиэр дуо? Эргиэххэ дьыллар жара. Павел! Павел! Аҕыйах метрэ сүүһү. 108 метрэ кутук боллугулаах көрдөрүтэ. Вера Павел Грызановка тыс тыһын бэлэхтиэхэйин. Сүүсэ таха метрэни барда. Онтон Любомир Николаев 312 метрини көрдөрөн көрдөрүүлээх иккис миэстэ буолбут эбит. Сара Попов Дмитрий баран эрэр. Дмитрий Попов былырыын оттон туппут бэрэбинэтэ буолбата, харыйата. Дьэрэ 500 диэн төнөрдөттөн оччо метрини бараргын дьон сэргэттэн күүтэр кэтэһэр. Дьэрэ 5 метрени эргийэн салхы дьэ сүүскэ барда. Эргийэн салхыы хаамар. Дмитрий Поповка билигин дьэ тиийдэҕинэ Ол курдук кини Егор Филипповтан эттич хонон хоторон иһэр 200 метрэ. Он алгы бар он диэтэ Мира былырыыҥҥы рекордун ситэр дуо диэн дьон эмиэ оттон сүрдээҕин долгуйа күүтэр. Дерем 200 сүүрбэттэн тахса метрниттэн амлин чапчылыахтарым. Молодец, Дима. Дмитрий Поповка тыс бэлэхтиэҕин. Бу икки күн ытылыбыт тоҕус тохтор оонньууларын Владимир биһиги Чурапчыбыт улууһун чулуу ыччата мас тардыытыгар Саха Республикатын муҥутуур кыайыылааҕа, Саха Республикатын спордун маастара, Өбүгэ оонньуутугар Саха Республикатын муҥутуур кыайыылааҕа, Мистер Нортин анал аат хаһаайына Степан Степанович Алексеев сырдык кэриэр ыытыллар тоҕус томтор оонньууларын алтыс күрэҕин кыайыылаахтарын наҕараадалаан сотору кэминэн ыытыллыаҕа. Я Владимир Никитин бэрэбинэ санныгар ылла уонна холкутук иннин хоту барда. Тиибитинэ эҕэрдэлиэхэйин ытыс тыаһынан салгыы хаалар эргийэр. Владимир Никитин кыта тулуй диэн Сүз биометрлээх кирбин ылла. 200 метрлээх кирбии баар. Владимир Никитин Оксе! 230-тан тахса метрлер барда. Владимир Судьяла баарахтара. Еди көрөбү көтөхтөрө элитин ытаан көтөхтөр булар хылайда. Спортсмен. Бэс месте 103 метр 15 сантиметр. Тоҕус томтор бу алтыс төгүлүн ыытыллар күрэхтэһиитэ этэҥҥэ түмүктэннэ. Онтон быйыл участник аҕыйах эрээри ол эрэн состава үрдээх күүстээх диэн бэлиэтиэххэ сөп. Ол курдук чаҕылхайтан чаҕылхай уолаттар бу биир республикатыгар инники күөҥҥэ сылдьар бу национальнай многоборьеҕа ааттаах-суоллаах уолаттар бу барыта кэлэннэр манна дьэ дьону-сэргэни үөрдүлэр диэххэ баҕарабын. Күрэхтэһии уопсай тэрээһинигэр оттон былырыыҥҥаттан кыра уларыйыылар киирэннэр кыттааччылар кыттааччылар тренердэр үөрэбит эрэ. Холобура тутум эргиир оҕунан ытыыны бастыы күҥҥэ бастыы көрүҥүнэн ыыппыттара ити үрдээх үчүгэй. Көрүҥнэр көрүҥ көрүҥ последовательнай диэххэ нуччалыы эттэххэ били ноҕуруускатын учуоттаан туруллуохтаах диэн дьиэһэн биһи уонна оттон холобура бүгүн оонньуута үппэ бэһис төгүлүн быйыл ыытыллаары турар онно ол холобуруттан холобураллахха даҕаны бу сыыйа ыарахан көрүн кэннигэр буолан барыахтаах буолла. Онон бу кулун тардыыта эмиэ иккис күҥҥэ бу үс төгүл үс иннинэ буолбута эмиэ үрдээх иннэ эмиэ уолаттарга үрдээх улахан сылаан таһаарар. Уонна аныгыскы көрүҥҥэ үс төгүл үскэ бэйэлэрин чаҕылхай көрдөрүүлэрин көрдөрбөттөр. Ону инникитин баҕарыам этэ өссө даҕаны бу күрэхтэһии көрүҥнэрин даҕаны уонна бу ханнык көрүҥ кэлтэ ханнык көрүҥ кэлэрин итэрэн-хоторон бу федерацияны кытта сүбэлэһэн быһаарарбыт буолла үчүгэй буолуо этэ. Эдэр спортсменнар дьэ эдэр спортсмен суох курдук. Манна барыта олох буһан-хатан хатарыллан таххыбыт Дыгын оонньуутун кыттыылаахтара, кыайыылаахтара бары бааллар. Уонна ити эдэр уол Айхал Бүлтээсэп баар, Павел Друзьянов. Онто ити уолаттар манна бэйэлэрин тургутан көрөөһүннэрэ диэн буолар. Павел Друзьяновы бэйэм иитиллээччим буоларын быһыытынан этэр буоллахха кини бу бу нэдиэлэ иһигэр үһүс күрэхтэһиитэ. Ол уол сылайа быһыытыйбыт, сылайбыта көстөр. Онон дьонноро эргэлэрэ санааларын түһэрбэтиннэр диэхпин баҕарабын. Бэйэтин өссө да инникитин көрдөрүө уонна Чурапчытын дьонун аатын ааттатыа диэн баҕаналаах. Дыгын оонньуутуттан бу Егор Филиппов мин чиэнэ эттэххэ кэлбэ диэн эппитим үрдүнэн кэлэн кыттыыны ылла. Онон уол баҕа санаатын толорон кэлэммин манна аттыга сырыттым диэххэ сөп. Егор Филиппов оттон быйыл старта суох, күрэхтэһиитэ суох, биир да күрэхтэһиигэ кыттыбакка сылдьар, ону бэйэтин туругун кыайан билбэккэ сылдьар, ол иһин биир улахан сыала бу кини бэйэтин бүгүҥҥү күҥҥэ хайдах туруктааҕын манна кэлэн биллэ диэххэ сөп. Аны буоллар бу Любомир Николаев былырыыҥҥы кыайыылаах бу Дмитрий Попов үрдээн күрэхтиини киэргэттилэр, сытырхаттылар диэххэ сөп. Антон Тойтонов бу бу многоборье хаамай инники күҥҥэ оттон туох диэххэ сөп. Дыгын оонньуутуттан Дыгын оонньуута уонна бу тоҕус томтору киһи кыайан тэҥнии туппат. Тоҕо диэтэргин көрүҥнэр атыттар. Көрүманна атын көрүҥнэр киирэ сылдьаллар. Мин бастаан былырыын илэрэ киһи аҕыйах кыттыытын көрөммүн бу буолар күнэ хөбө суохтук турар дии саныыр этим. Маннык үчүгэй бириистээх, манна үчүгэй тэрээһиннээх күрэхтэһиигэ тоҕо бу уолаттар кэлэн күрэхтэспэттэрий? Бу Дыгын оонньуута наһаа чугас турар буолан кыттыбаттар дии санаабытым. Ол эрэн быйыл буоллар 14 икки нэдиэлэ бар. Уолаттар төһө баар сынньанарга кыах баар, бириэмэ баар. Ол эрэн эмиэ аҕыс эрэ киһи кытынна. Онон бүгүн бүк эрэн бэйэбин быһаарынным бу көрүҥ атын эбит. Көрүҥ атын ол иһин Ити Дыгын оонньуутун отборочнай күрэҕэр холобура 49 уол кыттыбыт буоллаҕына, манна бу көрүҥэ атын буолан атын бу кыра кыра диэххэ сөп. Азичча кыра ыйааһыннаах уҥуохтаах уолаттар манна кыайан кэлбэттэр. Ол иһин киһитин ахсаана эмиэ ол даагар аҕыйаан биэрэр. Айхал эҕэрдэ бастакы күрэхтэһиигинэн дебюткунан диэххэ. Бу күрэхтэһии кэнниттэн тугу бэҕэр уруок ыллыҥ диэххэ дуу, туох түмүк быһаарыныы ылынныҥ дуу, аныскы холобура туоххун ханнык өрүттэргин күүскэ дьарыктыыр эбиккиний? Ян да ханаста. Билигин яһаның хаһай? Тоон этте тунабыттабы. Иллера гын ян жай билметтем мескейин. Тоҕо түһэрдин? Мастардыары. Өссө мастардыспытыҥ да? Иллера күн. О ханна кииристин? Чырып, чүккис ыһыгар. Уонна хаһыс месте болдун? Бэс болду. Сөп-сөп. Оны өссө ханнык көрүҥнэргэ эбии болҕомтону ууруоҥ этэ дьарыкка? Сайын дьарыктыам этэ. Бастакы үлэлэринэн. Атах дьарыкта хааны. Атах физиги диэбэт уопсайынан. Билин кимиэхэ дьарыктана сылдьаҕыный? Манна бээтиктэн үрдүттэн олорон эрэн дьарыктана сылдьаҕын Любомир Николаеву, Чэҥирэн эрэллэр. Кытаат. Дмитрий Попову, Владимир Никитин. Йоһун төрт очконан ахсыс миэстэҕэ тахсыбыт. Үөһээ Бүлүү бөҕөһүгэр Айхал Пельтязовка 30 тыһын Миэстээх турбут Айхал Павел Друзьянов. Сэттис миэстэ Павел Друзьянов. Алтыс миэстэ Владимир Никитин. Уонна киһиэхэ Степан Алексеев дьоно-сэргэтэ, аймахтара Владимир Федоров. Владимир Федоров бүгүҥҥү күрэххэ сүрдээх үчүгэйдик кыттан дьон-сэргэ эйэхэ ыарыйда. Владимир Федоровка тыс сэһэммэлэхтиэҕин. Үөһээ Бүлүү бөҕөһө Любомир Николаев пьедесталга үһүс миэстэҕэ Кэргэттэр Востоке. Үс миэстэни Владимир Николаевы. Владимирович Коротких. Мотоцикл. Федерация Михаил Егорович Кузянов. Любомир Уус Алдан уола Дмитрий Попов. Төрөппүс миэстэни туттарарга ыҥырабыт. Дмитрий Попов иккис миэстэ. Уонна наҕарааданы туттарарга ыҥырабыт Айхал! Федерацияттан эмиэ Анал бириис Кыйылаах сүрэн кыйылаах алта сүгүлүн ытыллыбыт тоҕус топтор оонньууларын Хаҥалас хотойа Егор Филиппов! Егор Филиппов! Тоҕус топтор кыайыылааҕа. 19 Ива массыына хаһаайына. Алексей Алексеевич Ноговицын. Аны кинэдиэлэннэн Уонна сүрүн бирииһи турар буолла Ытыс таһыннарыгын. Сүрүннүүр Семен Семенович Пинигин массыына күлүүһүн туттарда. Ытыс таһа болохтон Ива массыына күлүүһүн эһиги көрөн турдаххытына туттарда болохтон. Эҕэрдэ тоҕус кыттыылаахтарыгар уонна Күндү Орой! Дмитрий Попов квадроциклыгар олорор. Любомир Николаев мотоциклын кытта. Кнопканан эстэр дии. Да, Любомир олордо. Хайына! Любомир Николаевка Уруй Айхал! Дмитрий Попов квадроцикл буолбута. Дмитрий Поповка Уруй Айхал! Попов. Хайдаҕа Дима? Икки күнү быһа тоҕус көрүҥҥэ сүрдээх баҕаннаах күүстээх киирсии кэнниттэн. Дэ, бардыбыт. Аны квадрикка аласы. Тоҕус томтор муҥутуур кыайыылааҕа Хаҥалас Хотойо Егор Филиппов! Сабыс саҕа собуоттан кэлбит Ива массыына хаһайына Егор Филиппов! Күндү көрөөччүлэр икки күн устата тоҕус трибунаҕа олорбут хаһыытаабыта сөбүлүүр спортсменнарбытыгар ыалдьыбытыгар махтанан тураммыт ымыр 155 сааны салгыы оонньотобут. Томанна кэлэрбит туох этэ биллибэт бириэһигэр дылы биллибэт этэ. Дыгыҥҥа бэлэмнэнэ сылдьабыт Уйбаан Белолюбскай уонна Боотур клубка баар уолаттар бары бэлэмнэнэ сылдьабыт. Туох хайыырынан уолаттар үчүгэйдик бэлэмнэммиттэр отборга үчүгэй баҕайытык кыттыбыттар. Результаттар үрдүктэр ол иһин туох диэн буолбута. Онтон кыттарым кыттыбатым Уйбаан то сөбүлээбэт этэ. Иван Прокопьевич ону мин былаана сыл устата биир эрэ күрэхтэһиини оҥордум. Бу ровно биир сыл буолан эрэр. Биир эрэ күрэхтэһиини оҥордум, ол иһин күрэхтэһиэхпин наада этэ. Ол иһин манна кэлэммит бу күрэхтэһэн хайаатым үчүгэйдик түмүктэннэ. Туох буоллаҕына Чурапчыгаттан үстэ Манчаарыга кыттыбытым. 15 13 сыллаахха Манчаарыга иккис буолбутум. Онтон буллаана 15 сыллаахха бу манна же тоҕус томторго үһүс буола сылдьыбытым. Иван Прокопьевич уонна бастаабыта. Рустам Ксенофонтов иккис буолтум, мин үһүс буолбутум. Онно бу үһүстэн кэлэммин дьэ бастаатым, онно үөрдүм. Онно буллаан бу тоҕус томтор диэн Һин туохтаах күрэхтиһии, улахан күрэхтиһии мин туохпар суох этэ. Мин копилкабар суох этэ. Онно кэлэн мин бастаатым да. Еще баай тэрийээччилэргэ бу күрэхтиһиини ыппыт дьоҥҥо барыларга махтанабын. Түһүмэхтэрин отон биһи хайааппыт эппиппитин курдук хайаабыттар дии. Биһиэхэ но спортсменнарга ностукку барына уларыппыттара. Бастакыннан мас оҥороллор этэ дии. Ону улаана нагрузката постепенно кэлиэхтээх. Биһи туох постепенно кэлиэхтээх. Но мас кэнниттэн күүрэн бараҥҥын даже ол ыстанаргар, хайыыргар, ох ытаргар ыарахан. Ол иһин буллаана маһы бүтэһигэр турарбыттар. Оттон билигин хайдаҕый чэпчэки буолбут дуу? Оттон билигин үчүгэй буо. Биһиэхэ туох курдук инник нагрузка тугунан кэлиэхтээх. Постепенно туох кэлиэхтээх. Ото ити өсөс торбос холобура туох иннигэр тиийбитэ ыстан Ыстаныы иннигэр диэ. Оттон Мин биир ыарахан көрүҥ бу. Ону тэрийээччилэр бэйэлэрэ хайыылар, бэйэлэрэ билэллэр. Ото бэйэм баҕа санааҕынан эттэххинэ? Антон дьиҥинэн эмиэ бүтэһигин бүтэһигин диэки баара эбитэ буоллар, ыстанарга уотарга чэпчэки буолуо этэ дии саныыбын. Мин өһөс торбоско туох баайа. Киһи сиһэ туга күүрэр. Ол кэнниттэн ыстанарга ыарахан оҕус. Ото ити результаттаргын хайдаҕай холобура ыстаныыга, ити тутум эргииргэ үчүгэй результаттаргын көрдөрдүн дуу? Онтон ол иһин күрэхтэһэ кэллим дии билээрим тугум тиийбэтин, тугу тугу чочуйуохпун наадатын. Бу иккиндэрин уже дыгыммыт буолла, дыгын оонньуулара буолла. Онно онно предстартовай туох буолла, токурах тиһии буолла диэххэ сөп. Мин мин онтон настрой Иван Прокопьевич туга настройа туох этэ, кэлин кыттыахтара наада диэн буолбута. Хайаан да кыайарга диэн дьиҥинэн. Ону кэлэ-кэлэ кэлэн баран оннук буолбат буолла иһин биир кисе буолла до конца киристэхпит. А то ити бэрэбинэҕэ точно кыайабын диэҥҥин Бартын суоттуу сылдьабыт буоллаа дии. Ол туох буоллаа дии. Биир биир туга буоллаа дии. Секундаан туох барытын ааҕа сылдьарбыт. Уонна онтон туохпут кэллэ диэн Иван Прокопьевич туох диэтэ? Наһаа дьимэ тон хайаам чуспээн чуспуда диэбит. Өсүһүмэ диэбит. Кэллэ диэтэ бу туохпут. Хата күрэхтиибит этэҥҥэ ааста. Эн хайыыр этим, халлар этим былырыын былаана Старостин Петя хайаабытай травмаламмытай дыгынне. Ол иһин харахтаах оҕус этэ. Мин эмиэ тугум атаама дьэр этим. Ол иһин хайыыр этим. Эн куттанар этим. Тонарга этик үчүгэй үчүгэй түмүктүннэ. Ҥа диэри восстановить буолуоҥ да? Икки неделя баар. Целый икки неделя баар. 14 күн. Восстановить буолар не. Буолабын булла дии. Оннук туох хайыр дьоннор бааллар. Спортын билбэт дьоннор бааллар. Холобура, туох инньэрһин бир туох оҥорохун, старт оҥорохун наада, күрэхтиһии оҥорохун наада. Дьарык диэн атын булла дии, күрэхтиһии диэн атын тугун, дьонун, тугун хайыахын наада, чувствуйдуохун наада булла дии. Бу Павел Друзьянов уже холкутук киирсэ сылдьар. Хаста да күрэхтэһэн биллэр дии, уже атыннык киирсэр киһи. Ол иһин быйыл манна кэлэн уже атыннык атыннык Уйбааҥҥа маарын этэбин. Паша уже атыннык хайыр, атыннык киирсэ сылдьар. Хайы эмиэ туспа философия бар. Феноменук бааллаа дии. Этэҥҥэ үчүгдүк ааһан хайын восстановить гынар не. Икки неделя диэн үчүгэй нормально. Урут туох этэ дии биир неделя разницалаа этэ. Ол иһин ким да кэлэн кыттыбат этэ дии. Ону тэрийээччилэргэ этэр этибит. Дьиҥинэн үчүгэй күрэхтэһии буоллаа дии. Ону дыгынтан ким да кэлэн манна кыттыбат этэ дии. Ол чугас буолан киһи кэлэн восстановить гыммат буоллаа дии. Ол иһин хайаабаттар этэ. Кэлбэттэр этэ. Быйыл булан бу икки неделя аны эмиэ да хэрэхтээх руководтар да кэлбэтилэр. Мин просто бу сыл устата биир эрэ күрэхтэһиини оҥордум. Ол иһин күрэхтэһиэхпин наада этэ. Бэйэм ханна да кыттыбаккабын бүтүө миин дии сылдьыбытым дии. Онтон буллааны ыппат. Ол иһин күрэхтэһиэхпин наада этэ. Спорт фанаттарыгар уонна көрөөччүлэргэ баҕа санаа. То махтанабын бу маннык национальнай многоборье сайдарын туһугар федерация биһи бэйэбит спортсменнарбыт уонна туох дьоннор интириэһиргиир дьоннор хайыылара киһини үөрдэр. Бу саха многоборьета улаана сайда турара дыгыҥҥа көрүөххүт. Результаттар туох буолуохтара, үрдүк буолуохтара. Отбору да көрдөххө, кыттар да киһини көрдөххө, сылтан сыл элбээн иһэр туох таһыма үрдээн, уонна уолаттар сыл сылынан дьарыктаналлар. Онно үчүгэй киси буолуо дии саныыбын дыгыҥҥа. Чурапчы публиката маны көрөөччүлэрэ хайдаҕый? Чурапчылар туох диэххэ дьиҥнээх диэтэбин. Миэхэ наһаа хайаабаттар да. Дьоннор иһин биир аутсайдердарга ыалдьаллар. То иһин биир миэхэ фанаттыр это хайыыр ыалдьар дьоннор бааллар, олорго махтанабын. Сонно курдук. Махтал Егор. Ситиһиилэри Төһөтүн да иһин, ханныгын да иһин, уолаттарыҥ баарбыт, эн халлааныҥ анныгар өрүү баарбыт! Төһөтүн да иһин, ханныгын да иһин, эн халлааныҥ анныгар уолаттарыҥ баарбыт! Төһөтүн да иһин, ханныгын да иһин, эн халлааныҥ анныгар уолаттарыҥ баарбыт! Геликс Макска улахан махта буоллун, тоҕус томтор оонньуутуларын кэлэн устубутугар уонна күндү хахам дьонун көрдөһүөм этэ бу Макс Тихонов YouTube каналыгар подпискаланын. Дойдулаах бар дьонноох буолухайын! Төһөтүн ханныгын да иһин, эн халлааныҥ анныгар уолаттарыҥ барбыт. Төһөтүн да иһин.